Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Horas Madihita Saluhutna Amaginang, selamat hari Minggu. Tapuka maparminggota parjolo mahita martangyang nahohom di bagasan rohat tabe.
Amin. Marede mahita sia buku deta nomor 15 ayat sada saha rodi tolu. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Nunga di pabotohon ibana tuho ali jolma, manang aha na dinggan, jala manang aha na niluluan ni Jehovah sian ho. Ima na mangulahon uhum sabing, dohot holong ni roha di habasaon. Jalan marpangalaho haserepon maradopon debatam. Haleluya. Haleluya. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami na di banua gijang. Sailehon matu hami rohana tugu. Nabadia pikiran na dinggan dohot rohana ringgas pasauton ulaon na dinggan. Salehon dame tu hami asa sonang hami mangolu di bagasan pangodingim. Say marsigatung tu hatam mahami maradopon saluhut musunami.
Saya ramoti jala pargogoi mahami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Patik ni debata di minggu sadarion ima patik papituhon dohot lapatanna. Unang ho mangalakuk. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabiari rohata debata jala ikon holong rohata di ibana asa toman rohata jala porman dohot pangalahota rodi hatata Yanggo akan naung merbagasi, ikon masih pahamaulan, jala masih haholongan. Ima sahatna, rak mangidogogo mahita siat Tuhan debata, lahu mangulahon nahobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulahon nahobar tu patik mi. Amin.
dosata di jolo ni bata martangi yang mahita. Ale Tuhan di bata na badia jalan na bonar. Para si jala partahop ni roha, jalan na basar doho. Saya marpangulahi marohami dahami. Dibaheni saya sama sude dosa nami. Dang adong nahu pangasahon hami dukon asi ni roham. Hati goran na pinatupa ni anak mudo nahu pangasahon hami tujolom. Dibaheni pasonang jala apuli hami akan nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringok tuhasesaan ni dosata. Alani pangalaw siyaw tado ubahen na tartulang Kristus. Jala binahe ni hajahata tado ibana mabugang. Ape tu ibana pisang-pisang parhitian ni hasonangata. Jala binahe ni bugang na malum itahilala. Hasangapon ma di debatan na di gijang. Amin. Turpuk epistel di Minggu Tasadarion Imasian 5 Musa ayat 5 Musa 15 ayat onom sahat tu 10 sada tajahama marsikat soring. Ai di pasu-pasuon di Jahoba de batam doho songon naung pinarbagana hian tuho jadi pasalionmu torop akka bangso parbegu alaidang marsali anggoho jala gonggomanmu torop akka bangso parbegu alai anggoho dang jadi rajaan nasida. Tung surah adon di tengah-tengahmu sahalak na pogos yang anggim di bagasan sada siang akautam di tanumi silehon di Jahoba di batam tuho dan jari papironmu roham jaladang jari tutuponmu tanganmu maradopon donganmu na pogosi. Ikon ringgas ho mamuhai tanganmu di ibana jala buas ho pasali ibana pasikopon di ibana marguru tu godangna nahurang di ibana. Saya mau dirim asa unang tubuh pikiran na jahat di bagasan roham mandok songonon unang jonok talong papituhon imatanon haluan gabe murhing pamereng mumi dadonganmu na pogosi lau sundat ho mangaleho tu ibana gabe halu-haluhonon nalho tu Jahoba gabe dapotan dosa ho. Ikon buas lehononmu ibana unang pola marmuruk-muruk roham di namangalehoni tuhotun ibana ai alanido pasu-pasuon ni Jahoba de batam doho disaluhut ulaonmu dohot disaluhut naji nama ni tanganmu. Aidang kadaon masari adang halak na pogos di tonga-tonga ni tanoi
Alani domba yang talon tuho songonon. Ikor ringgas sohamuhai tanganmu malehon donganmu natar gogot jalan apogos di bagasan tananomi. Ima sahatna mertua mana tu mangihon hatta ni debata jalan nau peopsa. Amin. Tidakon maha porsiaw tai songon ahina tindakon ni dongata saha porsiaon disadok portibion rap mahita madok. Au porsia di depata Jehovah ido ama pargogo na sohatu dosan natu mepalangi doho tano. Au porsia di Yesus Kristus anak ni depata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabea siato di parbadia adorang sobuan. Ido tu hata na tumaon na bernit di panguman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di haup inor silang na tua tu banua toru na mulak mangolu di ari patuluhon na manai tu surgo lau sudul siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon mangumi halak na mangulu doho na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia doho dah sesani dosa doho dah taina madok mulak mangulu sogo daging halak nong mate doho dihangoluan na sora sudah. Amin.
Horas. Tabegema titing dihuriata KBP Rawamangun Minggu 12 Juli 2026. Bunga altar. Minggu saderion napatupa bunga altar ima sianwik balap sepeda. Maulaya tema dinasida tuhata manama masu-masu. Pandidion nabadia. Minggu sadarion di patupa huriata do pandidion nabadia tudak danak. Torop ni danak naman jalu pandidion nabadia 10 halak. Opat bawa onom barua. Pertanyaan wik. Rabu 15 Juli 2026 masuk pukul 10 siawip. Wik Kayu Jati Sunan Giri di Bagasni keluarga Nyonya R. Utapea Boru Pakpahan. Alamat Jalan Batu Biduri Bulan nomor 65 Pulau Mas, Jakarta Timur. Wik penggilingan di Bagas keluarga Ricardo Banjarnahor, Nancy Borusiahan, alamat Aula Romauli, Jalan Sakti nomor 6 Pulau Gebang, Cakung, Jakarta Timur. Wik Pisangan Gading Raya di Bagas keluarga Bangun Sirait, Lamsaria Borusitorus, alamat Jalan Gading Raya 2, Gang Gading Pitu RT 5 RW 10 nomor 40 Sada Pisangan, Jakarta Timur. Kamis 16 Juli 2026 masuk pukul 10 siawip. Wik Kayu Putih Kapling Polri di Bagasni keluarga Roni Tambunan Teresia Borutapea, alamat Jalan Pulau Nangka Timur 2B nomor Sada Kayu Putih, Jakarta Timur. Situa pensiun. Minggu sadarion di permingguan pukul 10 wib di Patupa do Paborhaton situan na pensiun Manang Punar Bakti ima situa Surtan Simajuntak Sianwi Kampung Ambon. Ala naung masuk usia purna bakti. Mau lihat tema pakabosian nasida salereng mangula di Uriata. Tuhan nama masu nasida Arab dohot peleata sipul jamita kantung manang kantong ungu 40% tapasahat do tunasida ima amuleteon di pakabosian nasida salelengon. Simpul parminggon tapatupa do ramatama di ruang Timotius. Maka tinakon aporseon manang peneguan sidi khusus. Minggu sadarian 12 Juli 2026 di permingguan pukul 16.30 di Patupado peneguan sidi khusus mana maka tinakon aporseon tu 10 sada alak tolu bawa 2 borua naung maka mandohoti pangajari sidi nasa lelengon. Pelayan ibadah lapas Cipinang. Seksi Sending Marturia KPP Rawamangun Kamis 16 Juli 2026 pukul siawip Patupa pelayanan ibadah Gereja Petrus Lapas Klasada Cipinang Niuluon ni Pandita Bernard Pangaribuan. Seksi Kesehatan AKBP Rawamangun. Seksi Kesehatan Patupa Web Binar Kesehatan Seri 2 Dohot Pos Kesehatan Jemaat. Informasi lengkap Boima di Jaha di Tikting Digital. Kunjungan Naposo Bulung AKBP Tebet. Minggu sadarion 12 Juli 2026 di permingguan pukul 10 tulu. AKBP Tebet Rodo mengebati huriata Patupa ende puji-pujian Maritekor Rapdohot Naposo Bulukta sipul permingguan di Patupa do Ramatama di lantai 2. Panitia renovasi manang revitalisasi toilet. Hombartu renovasi revitalisasi toilet dung sidung manjahatikting tabege mahatorangan siang panitia taringotu renovasi toilet ni huriata. Tikting neng marbagas, tikting parjolo, neng manjalo pasu-pasu parbogasan malusin tua pandapotan sirait ruas ni AKBP Resort Rawamangun wik duren sawit. Anaknya mata mulia sirait tubuh ninata Rosma Boru Samosir nahinan. Dohot oroana selfie Friskila Boru Sitohang. Ruas ni AKBP Resort Jaka Sampurna Bekasi Boru Niamata Marlon Sitohang tubuh ninata Santin Boru Panjaitan.
Pamasuk-masuan hari Sabtu 1 Agustus 2026 di Gereja HKBP Resort Jakarta Sampurna. Tuhatama nama masuk-masuk nasida gabe parseripen nadenggan nasida di tonga-tonga ta tarlumobi di joloni Tuhata. Ruas namonding. Nah di hari Minggu 5 Juli 2026 nunga jolo monding sahalak ina. Rumeni borusiahan umur 66 tahun tinading ni amata PM Tampu Bulon Nahinan alamat Jalan Taruna Sada nomor Sada RT Sada RW 10 Sada Jatinegara Kaum Jakarta Timur Wik Jatinegara Kaum. Tudian hari Senin 6 Juli 2026 di TPU Pondok Rangon Jakarta Timur. 2 di hari Rabu 8 Juli 2026 nunga jumlah moding sahalakama Agus Washington Panjaitan umur 88 tahun hina baluani inata Ratna T. Boru Pangaribuan. Alamat Jalan Cepaka Putih Barat 10 Sia, nomor 10 Sia, Cepaka Putih, Jakarta Pusat, Wik Rawasari, Cempaka Putih. Udiana di Bona Pasogit, Utana Mora, Sitorang, Silain. Tuhatama nama Mangaleon Gogo Dohot Pangapulion di Sude Keluarga Tina Dikon. Tambahan nama Said, A. Raja Guguk Wik balap sepeda dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Ruang Asoka nomor 5. Pelean dohot duhudut ni buah-buah tajahama di tikting digital na pinarade ni huriata. Di pasu-pasu di Batama akka baritan masa dohot ulaun akka sipatu paun bain sangap di goharna. Songoni ma tikting duriata minggu sadarion. Salam, horas mari hita sude. Horas. Napi narsangapan, amang pendeta resort, amang inang pendeta fungsional, amang inang parhalado, damang dainang haanggi nang pinaribot, nang holong hami di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus. Jumolo madok moliate mahita Tuhan Yesus Kristus, di siala pangaramotionna bohita marpungu, di ingananon di bagason lao mamuji pasangapo Tuhata marhite parmenggota di sadarion atas nama panitia revitalisasi toilet ni huria garijaon pasahaton nami ma moliate godang tuhamuna saluhut naung mendukung marhite tangiang nang marhite donasi naung pinasahat puna tuhami songon komitmen nami tuhamu saluhutna Pataria sonon nami ma progres rencana revitalisasi toilet Nuhuriata na perjolo. Dana naung masuk marhite kris naung dibagihon hami di minggu na lewat satu sadarion nunga tarpapungu godangna 4.550.100. Donasi pangurupion marhite proposal naung dikirim Nuhuriata naung masuk godangna 106.521.420. Donasi sian anak manang buru ni huria ima video dohot gambar desain revitalisasi toilet dohot granit seluas kurang lebih 200 meter persegi. Dihamuna amanami inanami pahanggin nangi botonami salutna ia godang ni total dana untuk revitalisasi toileton sebesar 750 juta orang lebih. Artinya gudang dope perjuangan atau nalau papungudana asasi kop ulaun revitalisasi toileton. Marhition mangido hami gomos tuhita saluhutna. Urupi hamu hami marhite tangiang dana material nang akka pangurupion na asing. Dang margogo hami holan panitia mangulahonon alai mulo rapita mangulahonon saluhna boido tapapungu di bagasan lasni roha. Dihamuna amanami inanami anggit ang pinaribot saluhutna. Perlu do pabotonon nami di sude permingguot tujulanon tong do bagionon nami dope kris donasi revitalisasion songondalan nami mangido pangurupion tuhamu saluhutna asa sikop ulaun revitalisasi toileton di bagasan huriat tahun. Dihamuna amanami inanami haangkin ang pinaribot
Hami panitia da kola majalo pangurupion dalam bentuk dana manang hepeng. Atik tungadong nataroja rohamuna mangurupi marhite akka material. Misalnya AC, wastafel, kloset duduk, urinoir, perlengkapan sanitasi, nang material bangunan na asing. Nang akka pangurupion na asing, boima makubungi hami panitia ima amang Chandra Huta Barat di nomor HP manang WA 0813-2142-2331. Pos rohanami tuhata parasi roha dang marnida godang manang otik ni akka natapasahat. Alai marnida rohana marsi hohot na mga lehon di bagasan holong dohot lasni roha. Panipuli ni hata sambutan namion. Pasahaton nami magok mauliate tuhamu saluhut na ruas ni huriatta. Saya di paso-paso di Batama ngulumuna, di Ramoti di Batama naniula muna di tangyang muna. Di Ramoti rumah tangga muna nang poparan olah nion tujulanon. Tuhatta di Batama nama masu-masu hita saluhutna. Horas. Yesus
dunia kita. Damai ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hata ni debata jamita dihita di minggu tasadarion minggu pa onopon dung Trinitatis, tersurat di buku ni Tolu Yohanes bidu sada ayat 5 sahatu ayat 8. Songonom madidok disi tapai hutihuk ma asa hujaha dihita. Nadenggado pabai nami anggiah na tu akka dongan nang tu akka tamue. Di hati dakon nasida do holong ni roham di jolo ni huriai. Denggama pabor hatomu nasida marguru tu natama di debata. Ai ala ni goarido nasida borhat. Dang adong di jalo nasida agia ahasian akka parbego. Di baheni tamama hita majakon akka nasongoni. Asagabe dongan pangula hita pacongcong hasitongani. Ima sahakna horas madhita. Selamat hari Minggu. Hamuna dongan saha porsiaon, amanami inanami, macai denggado temaon dihita. Masyurupan saling menolong. Oma naidokon ni Apostel Paulus tuhuriana adong di Galatia bidu onom ayat 2. Masih rupa mahamu mamorsan nadok doki ima dalam muna mangaradoti patik ni Kristus. Ikon na masih rupa do. Jala memang dang terbaik kita mengulu hola sahalakta. Iko dohok do dongata. Dang sikop ngulu ni sahalak bawa. Molo pucung hubay madonganna. Ima di panopauni. Ko sahata doa madohot ina. Sahata hita dohot akayana kota. Pasauton lomo ni rohani Tuhani. Ima na mangulahon patik ni Kristus. Amun adongan saha porsiaon dalam hal ahado masyuruban. Holang ngolu partodio doi. Manang na holan ngolu pardagingod do. Baik hal jasmani maupun hal rohani. Kita harus saling membantu. Ikut do masyurupan. Dang terpisah ngolu partodion. Sian ngulu perdagingon. Dang terpisah sautik pe. Gudang do halak madok. Toy mak ngulu ni todi mak inna rupane. Daong. Ngulu ni perdagingon mak. Tongdo dang sikopi. Doson siswada do hapor siauni molo so marpangulaon. Docon namate do. Iman tanpa perbuatan adalah mati dan sia-sia. Jakobus 2 ayat 26. Tabodo jami tata di bagasan sadarion doh epistel. Molo ngolu partodion boy mai tajaha di jami tata saunari. Masyurupan saling membantu dalam mensukseskan pemberitaan Injil. Dohot ngolu siganu pari, ngolu pardagingon. Ima di epistel tai. Masyurupan mangurupi akan apogus. Mangurupi akan namaliali. Mangurupi akan asomampu.
Molo di jamita pertanyaan atar songun nagudang do na mga lehom masukan. Imeda. Nga niurupan niya todong ni baon. Ni kirima kepeng. Pinasikolahon. Pinamasuk karejo. Alay dang romad dok moliate. Ya marsahi peiba tongdang adong sapaan. Sehat ya inang tua, sehat ya bapak tua, kami mendoakan. Dang nang kupalain na. Ulo di ba nak padita madele inna na debat tong. Tohodoy anggos yan perdagingon. Alay ojahan ni na masyuro panon ima padalaton patik ni Kristus do. Tidak mengharapkan balas jasa. Ikon ikhlas setulus hati. Masyurupa di bagasan holong nasihat Tuhani. Dang tarhirip pita alus nadenggan siyan na taurupi. Pada umumna sonido. Adong nang pinasikola na bere na rupani. Ibaik karejo. Nang gotau baru nai dang roy madok moleate tutulang na. Siak doho tulang. Siak dohamu na tulang. Moloita bereng madele dohita. Dangadong naolo mangulahon na denggan molo sai. Tapi kiri ay dohononnya dono moleate tuau. Dohononnya do anon sesuatu yang baik. Manang marbarita do otu jolma. Anggodang alani tulaki daba. Tung soboy hiad doa sikola. Asi do rohani Tuhani, dibukai do rohani tulaki. Dang nanggo palain na, malah dia cuek dan tidak mengatakan terima kasih pun kepada saudaranya itu. Madele mahita lani, sudah mahita mabain nadenggan, sudah mahita masyurupan, dasorna, ojahanna, ima holong ni rohani itu hatai. HKBP Rawamangun, nunga olak ni dia diulah honon. Buado koinonia mamereng, sada gebrakan yang baru untuk masyurupan. Masyurupan do tutu marhiti-hiti akka seksi-seksi na adong di bagasan na. Masyurupan marhiti-hiti akka pakobasion nya akka seksi. Dang tercipta sada ulaw na denggan di koinonia. Molo dang masyurupan. Lansia, paropuan, ama, naposobulung, remaja. Di marturia, nungay patuduhon na masyurupan, nunga. Marhite dia may, marhite na madohoti, mendukung secara material, penginjilan, di Pulau Rupat, di Pulau Mentawai. Pasahat akasi pasahatonna, marhite akaseding, pinaborhat akaseksi, nahobartusi, tim kesehatan untuk melayani sesama. Marhite diakoni sosial, anggoi diulahomai sitiki hari rabunai. Manopot akka jemaat na soboy be menggerakkan perekonomian na marhite poti parasian. Nunga cukupi lamta hubasima asa tungdenggan muse nunga adong be kesempatan ini manang peluangi
Jangan terus puas dengan pelayanan-pelayanan yang sudah ada, tetapi mari kita bersama-sama semakin menunjukkan nama siurupan. Olodora madoko kita di bagasan rohata akai sedo nadijou laho mangulahon parsuroni namar siurupani. Sude home, sude bangso, sude akanaung majalo dengan basa ni debata. Ido bana di paborhat Tuhan Yesus sude akasisianna. Dinanaing borhat ibana. Manaik tu banua gicang didok lau mahamu barita hok kamu ma didi hamu ma ajari hamu ma dang adong disi igo hari iko padita ma iko situa ma ikon pengurus sending ma alai sudi akan aporsea ambil peranan penting dalam penginjilan. Mari bersama-sama dengan Tuhan Yesus berjalan, menapaki kehidupan untuk memberitakan firman Tuhan. Penginjilan. Hamuna dongan saha porsiaun unang mahita marsidalian. Haru Tuhata Yesus diupayahon tak sonari dope. Angka sonari dangolo bicol mamardalan apala 1 kilometer. Ngaikot di lului bajai ate. Apalagi hamuaka naung senior. Ilului bajai. Ilului grab. Laho manangihon barita nauli. Apalagi mamaritahon barita nauli. Molo Tuhan Cati Yesus doho akasisianna. Tung didalani doho sude. Doh rabba-rabbai doho hutan-hutani. Boy marbarita nauli. Akadia do si halacono ni parbarita nauli. Aha malas ni rohami nakpadita. Moloin nahamu, dua ditikipit dah hudok komai, molo olo hamu mangulah kata ni debata. Molo marparbui hata ni debata. Molo mangulah hata ni debata di bagasan rohani akka nama kaposi debata. Songolas ni rohani Johannes di Turpuk tahun. Dia ya topati odoi dokon adorang soturpuk tahun. Odolas ni rohaku nau bolon. Molo hubege diparangihon aka anak kokku hasitongani. Molo hubege diparangihon aka ruasi hasitongani. Molo huida diparangihon aka namanangiho kata ni debata. Nahina lomohon ni debata. Perbuatan nyata ido sasitongna nanaeng berengota. Parjolo-jolo penginjilan IL no mensen tutarutung di huta dame do nyom magarejay sa sonari atar songonodo pebelgan garejaon dang dirobahon mololaw hamu tutarutung destinasi atau tempat untuk berkunjung orang-orang yang mengingat penginjilan di tanah Batak, korodo tu song. Mek do garijaon. Alai omma awalna, sian omma no mensen. Memikirhon bagaimana penginjilan di tanah Batak ini berhasil. Adong maraja pontas lubat tobing. Mangalehon pikiranna olo ibana majakon IL no mensen
Dung jolo nasida berdialog. Begitu panjang. Ujungna tu pia raja ma. IL no mensen. Ala marga tobing. Raja Pontas lumbat tobing. Majakon. Molodung adong sada sosok. Pemimpin yang berwibawa. Majakon barita nauli berhasil. Dohok denggan. Aka naniurupan nitod di porbadia. Boy patuluson parbarita naulion. Jadi may nakpadita dang boy biyaw marjamita dang boya tu satu son san. Holalaho manangyakon nunga gudak pakorhoni. Raja Amandari mangalehon tano pia rajai. Dang boy ibana marjamita. Dang boy ibana patupahon akka sinamot. Tano ma di pasahat. Saharo di Sadarion. Di sido kantor pusat ni HKBP. Gudang do pakorhon ni si lehon-lehoni. Jaladak kea hurangan akka namarsi basa-basa. Keturunan Raja Pontas, keturunan Raja Amandari. Orang-orang terkenal. Orang-orang yang bisa dipakai Tuhan. Tabereng ma. Akka na olo mangalehon rohana masyurupan untuk pemberitaan firman Tuhan selalu sukses. Jadi molota sukun akka nah berjabatan na parjolo-joloi gudang doi enak. Ai sedoon anak ni guru sedingi. Ai sedoon anak ni situata na mangaleon tano ni garejai. Sudah marga deh. Adong do lubat tobing, adong lubat turuan. Lubagaol. Gudang akka marga-marga. Siaha adimeat ate. Di barik sabungan, di siata do HP. Kasih majutak mga leon. Akainganan ni parbarita naulian. Iben na gudong gereja. Juga rimanuhor. Olodora dang gudang. Boy jong-jong. Alay ala naung mangula hata ni debata. Ala naung marparbuwe haporsyaon na. Buka-buka rohana. Mangalehos silehonon na. Jadi jumulo dohita ikom mabuka roha. Tu barita nauli baru pe dari dama parbuena. Anggodang maroja hat siap barita nauli madele dohita songo sinakken. Piga na taurupi piga na tatangyakoni, piga na tabalajoy dang marningot aha na tabahen. Molodang marhapor siyaw kita, tetudang mangulu behita. Di bagasan kesegaran. Sinis nama hita. To'y may nakpadita. Ay magoro hape maban na denggan. Alay saha tu Sadarion. Pakatidakonon yakka na basa. Naong pinasapasun di bata. Dakuranga colma. Naringkas marsi basa-basa. Apalagi mendukung pemberitaan firman Tuhan. Dang boy bihami nakpadita tu setting tu dia. Dang boy huto petami biak kadongan nami. Ngalan sia hami gagacang umur nami. Docon na mendukung ulaun ni huria do. Molota pasahat akan narikot tu poti parasian na juluan. Akan nagugu masih majojak na pak na mangulahone.
Aka parhalado na aktif. Aka diakoni sosial. Ima pasahat to ni. Diturpukon di patorang peranan ni Sigayus. Dak Sigayus na tataday. Sigayus na ideal kita podo. Ano na kadong olo ala marga X doy mana. Aga bemaila kan. Marbarita nauli dang holan majamitahon hatay. Marhiti hata alay pabahenat do. Sape dodoy dokon Johannes. Nadenggat do pabainami anggia. Merasa dia adiknya, saudaranya. Molo tadokot tu seseorang, mulai hati anggia. Merasa bersaudara, merasa bangga. Bangga do Johannes. Tu pangalahon ni Sigayus. Naolo ibana mendukung parbarita nauli. Angko na julot tong parbarita naulion. Nomade do, berpindah-pindah do, keliling do. Dak sonari be, stay di satu rumah, di satu tempat. Angko na julo daw. Jala diulahod do, unak pola buak kajukmu. Ay sari honon ni debatado ho di pardalanan ni. Tidak bisa membawa uang, unak pola gudang bohalmu. Ay mangat do di sarihod debatado muse. Termasuk masih gayuson. Ditamuei, dijakon, dilehon rohana, dilehon penginapan, dilehon si panganon, disambut dohot, sukacita. Waduh hita na martamue. Gosonari gudang nama alasatta ke jaladak pola holo hita repot. Moloro todok ta apa jupang di restoran adui mahita. Unak pola tu jabu inna. Sahat tu nama tua dang ita da jabu ni todong na. Itu. Ang dosongoni. Unak pola tu jabu nami nak padita pertangyangan di restoran inilah kita inna. Sahat ro diselesai. Pertangyangan dang tinadai jabu ni. Ngamalas colma martamue. Orbuk ni pakna, sialangona. Sudah dipikiri. Tuh matu restoran nama. Tong nakaluar dohe pengen. Rasa persaudaraan kurang. Kalau di restoran apa yang mau dibuat? Hanya makan saja. Alai molo dijabu. Itor binereng ma. Bah. Ngadidiaw siya kanganon. Mulai hati madi Tuhan nih. Di Kalimantan do di pertambangan X. Beuh, debu nai puang. Jago nai hopang. Wade beko par sekolah nih. Baru adalah persaudaraan yang semakin erat. Di partamuyoni ikonadong do akahata nauli. Hata nadenggan tarlumubi. Dipukama marhiti-hiti hata ni debata. Jadi mulu arisak kita, marga pacitan, ikut jolo ibahem ma ibadah. Marga siagian, dibahem majo ibadah. Siahaan. Sudi, akka arisan-arisat tay. Laho martamue hita tudongata. Ikut sodangan nih, hata nih dibata. Dan sebaliknya, marhite-hite na ruhi tatu bagasna. Tabo to ma pergumulan na. Kasih putu-putu ikan. Bah, onom geleng mo diso. Alay sonari, bahasa gabi dua. Imbada, sonon. Idu nahu pikiri sonon. Tema. Diurupi debata maho. Laho. Madalani ngulon. Saya tarapul maho. Ima. Di partamuionido tercipta akka nadengkan. Akka nauli. Tabuam mabarita nauli marhite na martamue.
baik yang menerima, baik naro. Dang mabiar mangulahon nadengkan. Sogodo rohani jolma, hati hai, besogodo rohana. Aladang dope sudema boto berita naulion. Aladang lomoro hani jolma berberita nauli. Aladang lomoro hani jolma di jamitai. Ayang go jamita ikon napasingoto do narohana. Iko barani dong. On William Carrion, penginjil perbarita nauli di India dong. India tikini dijajah oleh Inggris. Tung macai maul do tutu pahehehon. Negara si songoni dijajah adi kuasa Inggris. Alai tahun 1752 rodo on to India. Tikini diurupi maibana, diurupi donganna, Andrew Fuller, orang Inggris yang berada menjajah. Badoi baini bana asa sukses. Pendekatan tu pemimpin penguasa. Idokon ibana ma, olo duau turun, olo duau marbarita nauli, olo duau mangulahon na mauli asal maditio potangakko. Saya mau turun ke dalam jurang atau lembah asal kamu memegang tali. Ido artina dang boy hola sahalakta marbarita nauli ikon adong do pendukung. Ikon adong do na mangitari hita. Keluarga ta tarlumobi. Amat tai, inat tai, anak konna. Molo dang saling mendukung. Tidak akan jalan. Songonima keberhasilan nih William Carey sarupa dohot no mensen di Tanah Batak. Olo dohita turun, olo dohita tulembah. Tetapi asal ada teman kita di atas untuk memegang tali. Dan tali itulah kita pegang di bawah sehingga kalau ada sesuatu yang terlalu sulit, ada yang bisa menguatkan kita. Jadi, mulu mengadu pihak anak kota mungkin hamunga berhasil akan senior doamu wida. Molo dung di pasahat amat tai sesuatu. Iko dohok doinat tai mendukung. Unang marsitabaan, ayong go bapakmu songoni doi, aido, sohoboto, iko keinginan naido si ulahonon, unang idok koninat tayat to. Tetapi marilah saling mendukung, iya, bapak mau mendisiplinkan kamu. Ingatlah, untuk menguduskan hari Minggu, kamu harus beribadah dengan anak-anakmu. Ikonin nahita dong. Asal lanjut barita nauli ulahonon ni akka sudut na poso. Alai molodo rodo hita, udahlah samanya itu di molah kalian beribadah, nggak apa-apa itu. Anggo dungadok songoniat to kata, daksau be, dangi ngoton na be. Barita nauli naung pinasaha ni El Nomense tuhalak Batak, mampu mendatangkan banyak hal. Ala ni barita nauli ido. Gabe tarida hawong galon halak Batak. Ima di parsiajaran. Ay penginjilani sekaligus dodisi parsikolahan kesehatan dohot barita nauli. Saling mendukung doi.
Iko seimbang doi sudi. Molo dang adong dasorna hata ni debata. Semuanya akan sia-sia. Semuanya akan menghadapi masalah yang lebih berat lagi. Gudang do tantangan laho masih rupan patuluson sakap ni debata. Ido. IL no mensen na memang benar-benar di pasu-pasu di batado. Ikut jolo di parsiaja hari Jawa hatai. Hata Batak. Bayako kita jo bahasa Jerman. Bahasa sehari-harinya harus dia kuasai bahasa Batak. Jala ima bibil tau si sonaryo. Tung macai marbisuk berhikmat menguasai bahasa, menguasai budaya. Ibo todo kita punya budaya. Dalihan na dulu. Iko marsi hormatan do. Aka. Na marhula marboro, mardongat tubuh. Dikuasai doi. Dohot gaya hidup pe dikuasai doi. Jala memang itu keberhasilan nih penginjilan nih EL no mensen di tanah Batak. Jala dikubur maibana di Sikupar. Melolau hamu tubona pasugit. Tuna duaun unang lupa hamunian. Lau mahamu tuhu tadame sinakin. Lau mahamu marningot penginjilan yang dilakukan oleh IL no mensen di Sikupar. Di pinggir dalani doi. Tak pola satu ngajom. Ngabui. Edang ada hubungan na mangulu tu namate nak padita idonian. Alay molojong jok kita isi. Membayangkan bagaimana jerih lelahnya. Untuk mengembangkan pemberitaan Injil di tanah Batak. Mengadopi hita. Najolui. Aka. Si jogal roha. Paroha batu. Boi melembutkan hati. Sampailah kepada kita keturunan-keturunan orang Batak. Yang sudah menerima firman Tuhan. Ringgas mangaradoti parbinotuan. Manang olo marsiajar majalo pamikirion ni akka dongan. Ido. Hamu akan alosok. Marsiajar mahamu tu porngis. Jangan bermalas-malasan. Atau asal mati nangi hokatan ni debata. Dak polai. Apa sasitong nahatan ni debatado. Boy memampukan kita. Untuk mengangkat semua beban kehidupan. Masih urupan. Berkita maporngisom. Soina mabelgani roti. Molo di padomu pe porngiso sude. Dang boy do pe sabelgani roti. Alay boy do papid daun ni porngison rotion. Tuinganan na hinalomon ni rohana. Songoni manang jolmai. Dipodai Raja Salomo dipoda onomi. Lau mahamu ale sigur bakulu marsiajar tu porhis. Baunang sape rokok kita sigur bahulu kan. Ay, nagur bahulu do. Inna tuita akan nasusay may karejuna. Naso tulus may akka cita-citana. Naso sauk may tuak kalomo ni rohana. Firman Tuhanlah yang menguatkan kita untuk saling masyurupan. Saya ada komando nyon. Adong do raja nyon. Dak sudah makatayon. Alay saud na niulana. Masyurupan. Mulu pajupang do raja nai selalu dihormat. Alay ido komandona. Hutangi hok kami ma. Komando, siya jolo. Mamorsan akan adok-doki. Ringgas mangula hata dohot patik ni debata. Om magabi ojahan ni sudah nguluta.
Unang maholan, pananginangi, alay dohok mahita na mangulahok katay. Ringgas mahita, mangulahok katay, asa boy, hita mangulahon, akka nguluta di bagasan lomo ni rohani di bata. Amen, martangiang mahita. Mau liate madiho Tuhan, di asini roham na toktong, manguduti akan adenggan di ngulu nami. Tarbain hami do tutu marhahi pason. Tarbaik kami martiur ni pikiran. Jala las rohanami manugoton. Roma muji dohok pasanga pokok. Pasadahami roha dohok tangiang nami. Asa songgopamu hami marhite-hite tordemi. Mangatusi hatami. Ulu hami masyurupan. I matadana. Naung. Mangula hatami. I mabuktina. Haporsyon nami marparbue. Hodo jumolo mangasi hami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus. Dang hagararak kami dang tarbalos sami ima tutu na mangocar roha do pikiran nami magulahon akan adengkan maradoppo dongan nami colma. Darida doha porsyon nami sian aka pabahenan nami sian parbuen yaka pikiran nami. Atong Tuhan suat mahatami tu bagasak kami. Asaboy hami pajong jokon hasitongani. Ditong atongani portibion atik pe maol. Atik pe gudang akka tantangan. Pos dorohanami marhiti padongan yommo. Boy hami mangulahon saluhu nai. Tuha debata para si roha. Mangido dope hami manipat saminggon dongani mahami. Diaka ulaw nami pakubasyon nami. Homa na majuluani hami. Aka na karejo. Homa Tuhan manodangi roha do pikiran na. Diaka ulaw nabe. Asa lomone roham na boy diula marhite-hite parkarejoan na siday. Aka naung lansia nang sudah gogo. Loas na sida Tuhan martangiang. Ay satongan ni akka ulaw do tangiang. Mangurupi akka sudut na poso. Akaya nakon, akka pinopar pahopo. Boy do tarurupi marhite-hite akka tangiang ne. Na sudah gugu. Naung lansia. Ido Tuhan uban na ikom masyurupak kami. Adong si partangiang, adong na ikoborhat mangula. Pasu-pasu ma akka sudut na poso, akka yanakon nami pahopu nami di parsikolaan, di nanaing udutan nasida parsikolaan nasida, dung libur nasida. Ho mana madongani, pasu-pasu nasida Tuhan, leo bisuk do rapistaran, asai boy. Gabe hite-hite nasida laho macakon ragam niaka paso-pasom. Tuhan pardenggan basa mangido do pehami. Dia kaulau di tonga-tonga ni huriamon. Say homa na patulusoni. Say homa na mangalehon aka kesempatan na dengga dihami. Masih rupak kami. Patuluson revitalisasi ni toilet nami. Asa marhite Tuhan semakin nyamak kami, molobongot kami, tutongan ni bagas coroon, tutongan ni komplekon, tutongan ni pargudunganon. Homa Tuhan na mabukay roha ni akka parholong roha. Akka naong pinasupasumi, mangalehon akka sumbangan partisipasi. Urupi sudi akka panitia, asa tulusi doho dengkan. Suang-suang ni Tuhan akka program-program ni kategorial. Homa Tuhan na pasauton. Paloas ma di bagasan las ni roha.
Saluhukna hami ruas ni huriam. Mangaradoti akka narikot di tonga-tonga ni huriam marhite-hite kategorial. Suang songonima Tuhan huingot hami do akadongan nami na marsahit na soboy ro tu garejaon na dirawat di rumah sakit doho na dijabu. Oh ma Tuhan na patauhon na sida marhamalumon. Ugwari hami ma akadongan nami na marsahit di rumah sakit inang Siti Bonur Borus Yanipar dirawat di Persahabatan, Situa Tirama Boru Pangaribuan dirawat di Persahabatan, Amang Jackson Pakpahan dirawat di MMC Pulau Mas, inang Situa Marta Boru Hutagalung dirawat di Persahabatan, Nyonya Situ Morang Boru Panjaitan dirawat di Rumah Sakit Pertamina, Nyonya Napitubulu Boru Nadabdab dirawat di Persahabatan, Amang Pantun Huta Barat dirawat di Persahabatan, dohot Amang Sirait. Homa Tuhan nama jama pamatang nasida, marhite-hite tangan dohot pikiran ni dokter, asaboy nasida marhamalumon, asaboy nasida marlas ni roha, mamuji dohot pasanga poko. Udu tima Tuhan akan adengga dingulu nasida, asal las rohani keluarga, las rohani huriamon. Atong Tuhan dinanaing mardomu sirak kami sian ulaon nami di bagasan sadarion. Ima di parmingguan namion. Oh ma Tuhan na mangaramoti hami. Paloas mahami di bagasan las neroha. Paloas ma ibadah minggu nami di bagasan sadarion. Pukul 8, pukul 10, pukul 10 tolu, pukul 10 onom tolu pulu, pukul 10 siang. Mardala dohok dengkan. Asa sudena akan makasih holeho, marulu polup, ala diajari ho, marhite-hite hatami. Tuhan pardosa nagudang dohami. Jumulu mau rasi dosa nami nagudangi, asa tamahami, habauran ni pasu-pasum. Di bagasan gawar ni Tuhan Yesus Kristus, mangido hami tuho tangihon mapangidoan nami, asi maroham. Amen. Tauduti ma acara ta marhite nama rede dohot papungu pelian. Tuhan
Tatangnya koma peliata. Alede bata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhu sileho-leho na denggan, doho nasa uli basa na mau liutus. Upasa tami masyan na nileho mitu hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutus di jolom, pasu may jala ramoti, asa hupar hasya kami pilihanon, pati bulhon harajomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim, asalam hutad dahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mau liate tuho. Marhite-hite, Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ale amanami na di Banua Gijang, say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomoni roham di Banotongo songon na di Banua Gijang. Leho matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti tuhade batamaho. Disodako tuhade batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakko tuhade batama bohina tuho. Jala di pasarhon ma damena tutodim.